Сывлӑх сунатӑп! Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Республика кунӗнчи тӗп мероприятисемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Чӑваш Республики йӗркеленнӗренпе паян 93 ҫул ҫитрӗ. Ҫак пулӑма халалласа Шупашкарта ҫеҫ мар, Тӑвай районӗнче те тӗрлӗ пулӑм иртрӗ. Ял хуҫалӑхӗнче тата социаллӑ тытӑмра ҫӗнӗ объектсем хута кайрӗҫ. Уяв уяв тетпӗр те, ҫапах та республика кунӗ ташӑ-юрӑ кӑна мар. Ҫирӗпленнӗ йӑлапа чӑваш халӑхӗ ӑна ӗҫри ӳсӗмсемпе кӗтсе илме хӑнӑхнӑ. Тӑвайсем те ав ыттисенчен ӳксе юласшӑн мар. Хаклӑ хӑнасем республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова тата республикӑн Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Юрий Попов малтанах Вырӑс Нӑрвашӗнче тинтерех ҫӗкленнӗ модульлӗ фельдшерпа акушер пунктне савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Чӑнахах та паянхи кун илес пулсассӑн эпир хамӑр умра тӗллев лартнӑ ялсенче ҫакӑн пек фельдшерско-акушерский пунктсем уҫмалла тесе. Пӗтӗмпе вӗсем 100 штук пирӗн республикӑра пулаҫҫӗ. Объекчӗ пысӑк мар пулсассӑн та, но ялта пурӑнакан ҫынна здравоохраненинче ӗҫлекен медработниксем вӑхӑтра процедура туни, капельница лартни, укол туни. Сыватмӑш 300 ытла ҫынна йышӑнма пултарать. Тӑвай тӑрӑхӗнче ун йышши тата тӑватӑ ФАП уҫӑлмалла. Кунта питӗ хӑтлӑ, ҫутӑ. Оборудовани те ҫӗнӗ йышши. Алена Аршиновӑн юн пусӑмне тонометрпа виҫсе Михаил Васильевич ҫакна журналистсене те ӗнентерчӗ. Ялшӑн ҫӗнӗ фельдшер-акушер пункчӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен кивви паянхи пурнӑҫа тивӗҫтермест. Халь кунта шыв йӑтмалла мар, вӗри шыв та, ӑшӑ шыв та пур, кӑмака хутмалла мар, газ та пур. Газ хутнӑ чухне ӑшӑ шыв газпа ӑшӑнать, газ хутман чухне хальхи вӑхӑтра, ҫуллахи вӑхӑтра электричествӑпа шыв, вӗри шыв пулать. Вырӑс Нӑрваш ҫумӗнчи анлӑ лаптӑкра вара уй-хир кунӗ 2013 курав кӑтарту иртрӗ. Унта 100 ӗҫӗн специалисчӗсем Раҫҫейӗн 15 регионӗнчен пуҫтарӑннӑ. Экспозицисене ял хуҫалӑхӗнче усӑ курмалли инновациллӗ 100 ытла техника тӑратнӑ. Юлашки ҫулсенче хресчене пулӑшма патшалӑх вун-вун миллиард тенкӗ уйӑрать. Раҫҫей пӗтӗм тӗнчери суту-илӳ организацине кӗнӗ хыҫҫӑн унсӑрӑн ытти ҫӗршыв предприятийӗсемпе танлашма паллах май ҫук. Хӑнасем энергипе ресурс перекетлекен ҫӗнӗ технологисемпе паллашрӗҫ, ял хуҫалӑх техникин ҫӗнӗ тӗслӗхӗсене пахаларӗҫ. Республикипех паллӑ Акконд агрофирмӑра паян ял хуҫалӑх производствишӗн пӗлтерӗшлӗ объект – пӑру вити хута кайрӗ. Михаил Игнатьев ҫӗнӗлле ӗҫлеме вӗренсе пыракан Тӑвай ен хресченӗсене тӑрӑшулӑхӗшӗн тав турӗ, малашнехи ӗҫре ӑнӑҫу сунчӗ. Тӑвай ялӗ те кӑҫал тӗлӗнмелле ҫӗнелсе улшӑннӑ. Кунти ҫӗн халӑх хӑнасем умӗнче питне хӗретес темен пулас. Урамсене ҫӗнӗрен асфальт ҫул сарса хытарнӑ. Иртнӗ ӗмӗрте купаланӑ кивӗ ҫурт-йӗре тӗпрен юсамашкӑн май тупнӑ. Уяв сцени ҫинче вара ӗҫ паттӑрӗсем, нумай ачаллӑ ҫемьесем. Республика Пуҫлӑхӗ чи маттуррисене, чи пултаруллисене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Малалла ял ҫийӗн хаваслӑ юрӑ-кӗвӗ янӑрарӗ. Ташӑ ӑстисем вара саккӑрла ҫаптарса уяв илемне таврана сарчӗҫ. Паянхи уяв республикӑра пурӑнакансемшӗн ирхи зарядкӑран пуҫланчӗ. Вӑл Хӗрлӗ лапамра иртрӗ. Зарядка ҫӑлтӑрӗ Олег Тактаров спортсмен тата актер. Паянхи хӗвеллӗ те ӑшӑ кун республикӑра пурӑнакансем тата Шупашкар хӑнисем сывӑ пурнӑҫ йӗркине суйланине кӑтартрӗҫ. Хусканусенче чун илемӗ, савӑнӑҫӗ палӑрчӗ. Ирех сӑн-питре йӑл кулӑ ҫиҫсен кун ӑнӑҫлӑ пуласси куҫкӗрет. Ирхи зарядка ҫӑлтӑрпа акци Республика кунӗнче кашни ҫулах иртет. Кунта паян 3000 ытла ҫын пуҫтарӑннӑ. Ҫамрӑксенчен пуҫласа ватти-вӗтти таранах. Зарядка вӑхӑтӗнче аслисемшӗн усӑллӑ хусканусем кӑтартрӗҫ. Вӗсене ытларах пилӗк, чӗркуҫҫи ыратнӑ чухне тӑваҫҫӗ. Акцие хула кунӗнче малалла тӑсӗҫ. Ун чухне тата нумайрах ҫын хутшӑнасса шанаҫҫӗ. Ҫак проектпа Гиннес кӗнекине кӗртесшӗн. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Чӑваш Ен Республика кунӗпе пӗрле Акатуй уявне паллӑ тӑвать. Кӑҫалхипе вӑл тӑваттӑмӗш хут иртет. Уява Шупашкара 500 ҫул паркра уҫрӗҫ. Акатуй ҫурхи ӗҫсем вӗҫленине пӗлтерекен уяв. Чӑвашсем ҫут ҫанталӑк туррисенчен акнӑ вӑрлӑхсене ӳстерме, выльӑх-чӗрлӗх, тӑван-пӗтенсем сывӑ пулччӑр тесе ыйтаҫҫӗ. Уява аслӑ мӑчаварпа ватӑсем уҫрӗҫ, Турӑран Акатуя аван ирттерсе яма ыйтрӗҫ. Алла-аллӑн тытӑнни халӑх пӗрлӗхре пурӑннине, пӗр шухӑшлӑ пулнине ҫирӗплетет. Акатуя пуҫтарӑннӑ чӑвашсем алла-аллӑн тытӑнса юман юпа патне ҫул хыврӗҫ, унран пулӑшупа пил ыйтрӗҫ. Пирӗн ӗҫ-пуҫ юрӑхлӑ пултӑр. Тӑван халӑха килӗшӳллӗ пултӑр. Сӗтел ҫинчен ҫӑкар-тӑвар ан татӑлтӑрччӗ. Умран сӗт-ҫу ан кайтӑрччӗ. Ырлӑхпа сывлӑх хушшинче пурӑнмалла пултӑр. Ваттисем пулӑшса пырӑр. Халӑх уявне паллӑ тума тӗрлӗ регионта пурӑнакан чӑвашсем килсе ҫитнӗ. Пушкӑрт, Тутарстан Республикисенчен, Беларуҫран, Самар, Сарӑту, Чӗмпӗр, Пенза, Мурманск облаҫӗнчен, хамӑр республикӑри районсенчен. Кашниех хӑйне евӗрлӗ илемлӗ чӑваш тумӗпе юрри-ташшипе тыткӑнлама тӑрӑшрӗ. Тӑпӑр, тӑпӑр тутарать ячи, маттур пултарать. Ялти первый кӗрсене те ҫавӑрма та пултарать. Программӑпа килӗшӳллӗн малалла уяв юрӑ уйӗнче пулмалла. Акатуя хутшӑнакансем карталанса урампа залив хӗрринелле утрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев. Пӗтӗм чӑвашсен Акатуй наци уявӗ уйрӑмах юр уйӗнче асра юлмалла иртрӗ. Унта Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова тата республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та пулса курчӗҫ. Авалтанпах Акатуй тӗрлӗ ӑру ҫыннисене пухнӑ. Ӗлӗкхи йӑласем манӑҫман. Ҫакна Шупашкарта иртнӗ уяв тӗслӗхӗпе ҫирӗплетрӗ. Юрӑ уйӗ Раҫҫейӗн 16 регионӗнчен тата Беларуҫрен килнӗ 20, Чӑваш Енри 50 ытла ушкӑна йышӑнчӗ. Акатуя уйрӑмах республика тулашӗнче пурӑнакансем чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Унта килессишӗн пултарулӑх ушкӑнӗсем тӑрӑшса хатӗрленнӗ. Чулхулара та кӑҫал чӑвашсем пӗр йыша пӗрлешнӗ. Культура автономине Хӗрлӗ Чутайра ҫуралса ӳснӗ Алина Артемьева ертсе пырать. Эпир Чувашский фольклор ансамбль те йӗркеленӗ. Кашни ытлари кун тӗл пулатпӑр, репетицисем паратпӑр, концертсемпе выступать тума ӗмӗтленетпӗр ӗнтӗ. Элӗк районӗнчи Шӗмшеш ял тӑрӑхӗнче йӗркеленнӗ Ӑраскал ушкӑн Пӗтӗм Раҫҫейри Акатуйра пӗрремӗш хут. Виҫӗ ҫул каялла вӗсем ял тӑрӑхӗсем хушшинче йӗркеленӗ конкурсра ҫӗнтерме пултарнӑ. Элӗк районӗнче выступаттӑмӑр, халь Шупашкара ҫитрӗмӗр. Лайӑх пулсан тата ҫӳлелле каясчӗ-ха. Халӑх пуянлӑхне Акатуй яр уҫҫӑн кӑтартрӗ. Сцена ӑстисем хӑйсен пултарулӑхӗпе тыткӑнларӗҫ, ачасем вӑйӑ вылярӗҫ, маттур арсем тӗрлӗ ӑмӑртура вӑй виҫрӗҫ. Акатуя пуҫтарӑннисене саламлама Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова тата республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫитрӗҫ. Республикӑри районсем йӗркеленӗ пӗчӗк ҫуртсемпе паллашрӗҫ. Чӑваш мӗн авалтан хӑнасене кӑпӑклӑ сӑрапа кӗтсе илнӗ. Сӗтел хушшине лартса вӗри шӳрпе ҫитернӗ. Акатуя хутшӑнакансене те ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Михаил Игнатьев уява уҫнӑ май чӑвашсен Акатуйӗ ӗҫе, тӑван ҫӗре юратма, йӑла-йӗркесене хисеплеме вӗрентнине палӑртрӗ. Мӑн асатте-асанне, кукаҫи-кукамай йӑли-йӗркине малашне те тытса тӑма калаҫса татӑлчӗҫ Акатуя хутшӑнакансем. Чӑваш чӗлхи янӑрасан, чӑвашлӑх туйӑмӗ сӳнмесен Акатуй ҫулран-ҫул вӑй илсе пырасса ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев, Республика. Тӗртнӗ алшӑллисем, тӗрленӗ салфеткӑсем, тӑм шӑхличсем, хӑва хулинчен тунӑ савӑт-сапа. Ӗмӗр авалтан килекен ал ӗҫӗсем паян та пурӑнаҫҫӗ. Кулленхи пурнӑҫра усӑ курмастпӑр пулин те Раҫҫей маҫтӑрсем конкурсра вӗсем ҫулсеренех йышлӑ. Ҫак самантра конкурс ҫӗнтерӳҫисене Хӗрлӗ лапамра чыслаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вара маҫтӑрсем конкурс ӗҫӗсене тунине сӑнарӗ. Кӑҫал ал ӑстисен конкурсне 20 регионтан 60 ӑста хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Наци музейӗн картишӗнче вӗсен пултарулӑхӗпе, унчченхи ӗҫӗсемпе паллашма май пулчӗ. Конкурса тӑратакан япалине вара ал ӑстисем куракансем умӗнчех ӑсталаҫҫӗ. Нина Варганешева акӑ тур умне ҫакмалли питшӑлли тӗртме шутланӑ. Унӑн хӑйне евӗрлӗхӗ – эрешсене кашни ҫӗп пӗрчине шутласа тунинче. Ҫак ӑсталӑха вӑл 13 ҫул каялла алла илнӗ. Эпир тӗрлеме ҫак пир тӗртме вӗрентӗмӗр Минеева Валентина Алексеевнӑпа Александра Ивановна Ильбековӑран. 2001 ҫулта ун чухне эпӗ ӗнтӗ ним тума та пӗлместӗмччӗ, но эп аннесем тунине курнӑ-ха. Аннесене пулӑшса та курнӑ, ҫӗрсем туса, но тӗртмех шанса паман пире. Вара кайран ӗнтӗ пӗр ҫулне тупса парсассӑн малалла хамӑр развиваться, малалла хамӑр аталанса пытӑмӑр. Нина Ермолаевӑн тӗрӗ символӗсемпе паллаштаракан кавирне ҫынсем чарӑнса тӑрсах сӑнаҫҫӗ. Искандеровӑн «Азбука чувашских орнаментов и эмблем» кӗнекине пир ҫине куҫарнине ӑнлантарать маҫтӑр. Кӗнеке ҫинче вӗсене ӳкерсе ҫеҫ кӑтартнӑ. Тӑваткалсем ҫине пайламанран тӗрлеме ҫук. Нина Ермолаева ҫак ҫитменлӗхе пӗтернӗ. Ҫак рисуноксене малтан тӑваткал хут ҫине тӗрлеме майлӑ пултӑр тесе кашни рисунокне хамӑн ӳкермелле. Ҫавсене пурне те малтан ӳкерсе тухрӑм. Уже чтобы ну, унта тӗрӗсмарлӑхсем ан пултӑр тесе тӗрӗслесе тухрӑм. Кайран вара тӗрлеме пуҫларӑм. Ячӗсене вырӑслах ҫыртӑм унта. Кунта кӑтартса панӑ номерсемпе кӗнеке ҫинче мӗнле пулнӑ, ҫавӑн пекех эп ним улӑштармасӑр тумасӑрах, но эп ӑна питӗ нумай вӑхӑт хушши тӗрлерӗм. Куравра вара вӑл пир станӗпе пиҫиххи туса кӑтартрӗ. Михаил Игнатьев республикӑра тӗртме пӗлекен миҫе маҫтӑр пуррипе кӑсӑкланчӗ. Шел, нумаях мар иккен. Тӑм шӑхлич тӑвасси чӑваш ялӗсенче пурӑнакансемшӗн йӑпатмӑш вырӑнне ҫеҫ пулнӑ. Шупашкарта пурӑнакан Валентина Попова ҫак авалхи ӑсталӑха аталантарма пултарнӑ. 25 ҫул ӗнтӗ тӑм кӗлеткесем тӑвать вӑл. Ытти ҫӗршывран килеҫҫӗ те вара илсе каяҫҫӗ сувенирсене. Эпӗ юрататӑп питӗ ҫавӑн пек чӑваш халӑх ҫинчен ҫавӑн пек теттесем ӑсталамашкӑн. Унта ҫавӑн пек кунта мӑшӑрсем пур акӑ, ҫамрӑк мӑшӑрсем, ҫемье кунта ҫемье пур, ашшӗ-амӑшӗ, ачисем тата шӑхличсем лайӑх килеҫҫӗ. Михаил Игнатьев куравпа паллашнӑ май маҫтӑрсене хӑйсен ӑсталӑхне ҫамрӑксене парса хӑварма сунчӗ. Кӑмӑлӗ ҫеҫ пултӑр, вӗрентме хавас, терӗҫ ӑстасем. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Республика 21-мӗш хут халӑх пултарулӑхӗн Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале хутшӑнакансене чӑн чӑвашла ӑшпиллӗн йышӑнчӗ. Ҫирӗпленнӗ йӑлапа фестивале чаплӑ лару-тӑрура уҫас умӗн Шупашкара пуҫтарӑннӑ хаклӑ хӑна-вӗрле тӗп хуламӑрӑн сарлака урамӗсемпе юрласа, ташласа утрӗ. Иртен-ҫӳрене хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗ. Ҫанталӑкӗ кас-кас хӑйӗн хивре кӑмӑлне кӑтартма пӑхрӗ пулсан та уяв илемне вӑл пӑсаймарӗ. Витререн тӑкнӑ евӗр ҫумӑр та Шупашкарти Хӗрлӗ тӳреме фестивале савӑнӑҫлӑн уҫнине курмашкӑн пухӑннӑ халӑхшӑн пысӑк чӑрмавах пулмарӗ. Кам кӑна килмен кунта, Раҫҫей анлӑшӗнчен ҫеҫ мар, чикӗ леш енчен те. Карели, Калмӑк, Пушкӑрт, Мордва, Коми, Чӗмпӗр, Ҫӗпӗр тата ытти тӑрӑхсемсӗр пуҫне Беларуҫрен те килсе ҫитнӗ чӑваша. Чуна тыткӑнлакан юрри-ташшине ытарма ҫук. Раҫҫей нумай нациллӗ халӑхӗпе пуян. Ҫав пуянлӑха вара уява килнисем тивӗҫлипе хаклама пултарчӗҫ. Сама лежи, морозь, когда разлюбить меня спешишь. На дворе ненастье, на свидание не приходишь, а приходишь, так молчишь, вот горе несчастье. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале уҫнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкара пуҫтарӑннӑ пултарулӑх ушкӑнӗсене чӑваш тӑрӑхне хисеп туса килнӗшӗн чунтан тав турӗ, ырлӑх, юратупа килӗшӳ сунчӗ. Вӑл ҫавӑн пекех пултарулӑх проекчӗсен конкурсӗнче ҫӗнтерсе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ коллективсене ӗнентерӳ хучӗсем пачӗ. Ҫав йышра Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ, оперӑпа балет театрӗ тата ӳнер музейӗ. Уява килнисен чунӗсене Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗн Алена Аршиновӑн ӑш пиллӗ сӑмахӗсем те кӗрсе вырнаҫрӗҫ-тӗр. Мускав хӑнисен йышӗнче хитре те ҫепӗҫҫӗн чӑвашла саламлакансем сайра тӗл пулаҫҫӗ-ҫке. Ырӑ каҫ пултӑр, хаклӑ туссем! Сире республика кунӗ ячӗпе саламлатӑп! Ырлӑх-сывлӑх! Сцена ҫине ҫӗркаҫ Раҫҫейпе унӑн тулашӗнчи 29 пултарулӑх коллективне пӗрлешнӗ 700 ытла юрӑ-ташӑ ӑсти тухрӗ. Унсӑр пуҫне уява 200 ытла чӑваш ушкӑнӗ хутшӑнать. Пурӗ тӑватӑ пине яхӑн ҫын. Фестивале хӑш-пӗри кулленех хутшӑнать. Чӗмпӗр чӑвашӗсен «Шанӑҫ» тата Каралсен «Карели» ансамблӗсем, Киров облаҫӗнчи «Слобода» тата Брянскри «Асанне мӑнукӗсем» фольклор ушкӑнӗсем тата ыттисем те. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсен пирвайхи кунне фейерверксен фестивалӗ те илем кӳчӗ. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп, пурне те Республика кунӗпе саламлатӑп. Чипер юлӑр.